khwv li hab lawm. No, nag hmo tsis txaws teeb hauv lawv tsis mus pw. Twb tsis cig. Tsis ntsia fais twb ntsia sav. Ntsia tsis cig, tej txhais tej zaum. Nyuam qaib loj loj, taws teeb rau thiab theem nqi fais thiab kiv kiv pob kws a has los yuav ntas ntau ntau rau noj cov qaib no. Ob tug thaum me ces cawv luam, koj tias yog cov noob qaib loj loj na, neeg nkauj tag nrho ne. Nws tsis cas cua luam luaj tsis tuaj plaub koj saib, luaj ko twb tsis tau. Tsis tsw quav qaib heev tawm. Peb mob thiab. Laus dawb taws no tsis tau thuav nws li. Laus dawb taws no zoo nkaus leej txiv ntag tab sis taws dawb lawm zoo cov maum lawm. Taub hau no yog kiag leej txiv lub ntawd. Pom neeg mus no, cov kab nyeb ua cas lawm xwb. Nyeb mus no, txhob tuag tag mas coob huv, tuag tag li, tshuav pes tsawg tus. Cov loj loj ces tau ob nyuag caw. Tau tus nyuam qaib zoo nqaij. No nws muaj ntsis zoo kuv tus nyuam ntxhais ntsuag. Tib tug, tib tug niam yug. Tus ntxhais ntsuag loj loj. Los los ntswg. Ob plaub rau yim kaum ob kaum peb tug xwb, 30 tawm tus es tshuav 13 tug xwb, tuag ntau. 30 tawm tus tshaj os. 30 tawm. Tau ntau. Qaib sib caum maum. Peb cov qaib xeem nqaij no hnub ib le dab ho ciaj no lawm. No dhau no hmo los tes. Muab tso ncig hauv no tos. Cov no tos tos. Ho sim muab tso. Tsis tos li os. Tos los nyias nyob nyias xwb. Koj seb, caum yog ntawd nws yuav tau luag nyob ne. Muab cov no nyab nyob lub tod. Muab cov me no tso rau hauv no. Cov no tso rau no. Daug tau lwm cov ces. Kuj los ub caum tom cuag ko tsuas tsis muab cia nyob saum no. Poob. No tau ib txias ib txias thiab mas. Ntse tas tshuav tod. No tseem muab lub co ntawm qhov muag. Kawg ntes. No loj loj, yog no.